Nu le pa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuzan zongah thawngpang kan theih tawk te kha kan van i hrawmh ṭhan hna lai i zantin te kan theih tawk thawngpang van hrawmh hna, van chim kha kan duh tuk ko buin rian le kha he cio rian ṭuan cio si tikah khan kan duh ningin thawngpang hlathlainak ah caan kan pe kho lo. Cun thawngpang van chimnak zong caan kan pe kho lo i a rawh nan rak kan thiamnak lai zaangfah kan van nawl hna. Tuzan hi Falam kahdohnak Mindat le kahdohnak update kan theih tawk te kha kan van chim lai i cu pinah cun Trump nih amah a cabinet i tel dingin mi zei bantuk dah a thim cang hna timi kha kan zoh lai cun Biden Biden kha president sinak in ṭum in i ban in Harris kha president ṭuan seh tiah Democratic lei nih an chimnak te hna kha kan ruah ning kan van i hrawm hna lai. Okay, kan chim dingmi kan van chim taktak hlan ah khan kan YouTube channel te subscribe tuah rih lomi kan um si ahcun subscribe rak kan tuahpiak cio ding khan zaangfah kan van in nawl duhmi hna si. Si tu hi kan Chinram ah hmunthum ah kahdohnak hi fak pin kalpi cuahmah a si i Thantlang zong hi hitin mi kan theih khi zei kan ti lai mipi theih awk tlak khi van thawngpang khi tampi khi thei kho hlah hmanh usih law a chung thil sining kan hlathlai tikah Thantlang zong hi kahdohnak an kalpi cuahmah lio si ti kha an kalpi cuahmah ko ti kha i thawngpang kan theihmi si. Cun kan hnulei i Hakha in i Thantlang lei ah sac ralkap a lut an lut kho timi zong kha an rak tlawmpal cu an lut kho ti si ko na khan atu tiang Thantlang i a rak um ciami he an i tong kho rih lo. A karlak ah khan mipi ralkap nih a si khawh chungin an kham hna timi te kha hi kal i zumhtlakmi upa pakhat sinin thawngpang kan theihmi si. A zeidang kha cu tampi van chim awk ṭha lo i cucaah Thantlang kahdohnak hi kan mipi ralkap hna nih a si khawh chungin an kalpi cuahmah. Cun an i khamnak vampang hauhruang vialte a tei khotu ding, a hlanh khotu ding, a hrawk khotu ding thilri zong kha an si khawh chungin damh le zalh cuahmah a si i Thantlang zong Pathian nih mipi ralkap hna kut ah a kan pek hrimhrim ko lai i ti kha zumhnak a um le cucaah cun Thantlang kahdohnak zongah mipi ralkap nih teinak kan hmuh khawh zau nakhnga thlacamnak le chawlova herhmi in ṭan lak cio kha kan ṭuanvo si timi te kha i van tenh ta ka duhmi si. Cun atu Thantlang operation a dih hlan an van kalpi cuahmah lio ah hin atu bantukin team Mindat le Falam operation an van tuahmi hi khatlei kam ah cun i a ṭha ngaingai i a ṭha ngaingai kan ti tikah khan Mindat a rawh ve le Falam a rawh ve kha a ṭha kan ti duhnak si loin khatlei kam ah ralkap thazaang in hriamnam thazaang in CB pawl nih CC ralkap an bawm kho hna lo nain operation dang an rak kalpi mi nih khan tampi kha SAC khan thazaang a ṭhek hna a ṭhek hna i an hriamnam zong a ṭhek hna tikah khan i Thantlang lei ah khan i zalong deuh in fawi deuh in operation zong kha rak pil rak kalpi khawh a si ve ti kha upa pakhat nih cun a hmuh ning le a ruah ning a ṭha a tinak kongkau kha keimah sin ah khan a chim. Le cucu khatlei kam ah cun a ruahnak i zei kan ti la ruahnak dik zong kha a si ve ko tiah ka ruah. A ruang cu tutan ah hin Mindat le Falam operation an van kalpi tikah hin i zei kan ti la ralkap a zei si kha te khatlei khi Kawlram he vei he operation rak kalpi cio si tikah an thazaang khi a rak i ngai ai funtom kho lo kan ti lai cu. Le Mindat lei hi zei kan thawngpang kan hlathlai len ko buah Mindat lei le Falam lei kahdohnak kongkau hi kan thei kho lo ngai an ralring tuk i mah hlan kahdohnak ah hin an daithlan ruangah information a leak out mi a herh lo in khi a thangmi khi tam tuk um tikah hin tutan hi CB pawl nih CB nih operation kalpi mi hi an ralring taktak. An hruaitu pawl hna zong hi ka chawnh ko hna ka hal hna zei si hmanh ah kan theithiam hram an ti i khatin timi kha cu va hal chih phung kha a si lo. Le cucaah cu mipi theih ding ṭha tete hmanh kha kan chim u law mipi nih theih kan duh ve ti kha kan ti hna zong ah khan a caan zat tik kanmah nih kan thanh te ko lai ti peng kha si le a zei si hmanh ah upat awk an tlak ngaingai. Mah hlan operation vialte kha van zoh si law hi kong van ka van kal hlan deuh te ah khan ka va a chung tak ka van luh hlan te ah khan mah hlan operation vialte kha van van zoh van chawnh ṭhan tikah thawngpang kha a lik lawmang ka mipi lei mipi lei ralkap a thimi ai hliammi hiti bantuk hna kha i ṭuanvo ngeitu taktak nih an theih hlan hmanh ah khan chungkhat ramleng ummi chungkhat hawikom hei ti bantuk nih khan rak theih manhmi kha a tam tuk. Mah kha zei ruang dah a si ti si ahcun operation a kalmi hna nih khan phone kha zalong tuk an rak hman ruangah le thawng kha an rak i thanh khawh ruangah an hawipa a nunnak a liam i an hawinu a nunnak liam i ai hliammi kha ṭuanvo ngeitu hna sin an thanh hlan ah anmah chungkhat ai hliammi nunnak a liammi ramleng ummi chungkhat hna sinah khan rak thanh tawn kha si. Kha te khan thawngpang kha thil sining kha mah lo kong thil dangdang zong kha kha te khan khi a mi kha tampi a rak um. Le tutan cu CB nih operation kalpi tikah in kan nau le vialte phone kan chuh dih hna, phone pakhat hmanh an kan lo ti si i chawnh awk zong an ṭha lo. Anmah zong nih an duhmi hmanthlak video hiti bantuk zong lak awk a ṭha lo. Le atu bantuk operation cu kalpi ding si i thawngpang cu mipi nih zei kan ti la kan thei ding zat cun kan thei kho lai lo nain operation a kal liomi caah khan security caah khan tampi a ṭhahnem lai ti kha ruahnak a um. Le tutan zong ah hin tuak u sih law mah hlan i kahdohnak kong kan chim kan ṭial tikah media pawl hi an i laptop cu kha bang i ti khi a bia kha tam ngai le a biapimi cu media hi a hmun ah kan um lo tikah a hlah in thawngpang hlathlai cio he a si tikah hin a biapimi cu kahdohnak ah a ummi ai telmi asiloah cu kahdohnak ah ai telmi hna he naihniam tein ummi ai chawnbia kho lengmangmi pawl kha an si. Anmah nih khan an chim lo, an chim lo, an thanh lo, an tar lo si ah khan cun ka dang ummi hna nih khan thawngpang zeihmanh theih awk a ṭha lo. Atu zong khi kan theih ko Mindat an kal Mindat an kalpinak ni thum si cang Falam ni thum si cang tikah i khika lei boruak khi kan thei kho bak lo. A ruang cu kan hal hna zongah khan an chim lo. An chim lo cungah cun ziah na chim lo ti awk ṭha lo. Cucaah kan hal lo hna si lo i kan hal kon hlathlai ko bu khan kan thei lo. Le hei chim duhmi cu Ṭuanvo ngeitu hna le kahdohnak ah ai telmi hna an ralrin si ah khan cun thawngpang hi leak-awknak ding hi a um lo hrimhrim. Cucaah cun media hi media kan rian cu i hlathlai hlathlai kha a si i kan hlathlai zeitluk kan hlathlai zongah kan hlathlainak kan hlathlainak nih khan an chim lo si ah khan cun thawngpang kha theih khawh a si a si ṭhiamṭhiam lo. Cucaah cun tutan bantukin hmailei operation zongah khin hruai hruaitu pawl hna ralring tein hi bantuk i pehtlaihnak lei ah hin ralring tein khuakhang lairel hna sehlaw a ṭha chinchin hnga timi te kha van tenh ta ka duhmi si. Okay, a Mindat lei hi RFA nih a ṭial ning ah khan cun vei ah inn a kangmi zong a tam ngai cang ti si i Sac nih hin nikhat ah hin voi 30 voi 20 hei ti bantuk hna kha na bom a thlak i cucaah cun Mindat hi inn a kangmi zong a tam ngai cang ti si i mah te kha RFA in a van ṭialmi chung te kha amah zong nih thawngpang kha an thei kho huha ve lo le mah te cu si. Cun Falam lei boruak hi kan hlathlai lengmang ko buin kan theih khawh lo caah a theimi hna nih an van ṭialmi te kha kan van zoh kan van zoh hna lai i le Salai DL Senling nih a ṭialmi kha si i amah hi a ṭialnak a ruang cu a van ṭial khawhnak a ruang cu Falam ah a zaam lomi Falam khuachung ah a um rihmi pakhat he na kan i chawn a ti mu. Kan i chawn i cu kan i chawnh lio zong ah cun ralkap vanlawng nih khin bomb a thlak thawng kha ka hei theih khawh ti. Cucu Falam lansung Falam lansung kiangkap kiangkap i inn pawl kha an kang ngai e tiah khan hika ah van ṭial. Cu an na kah cuahmah lio a si tikah khin mei va hmih awk zong kha a ṭha lo i Falam khuachung ummi hnihkhat te zong nih khan inn a kangmi pawl kha mitthli he kan zoh ko kan cuanh ko ti kha hika Salai DL Senling nih khan a van ṭialmi si. Le Falam khuachung i kahdohnak kahdohnak a chuah tiang ah khan a tlizam rih lomi kha zeimawzat an rak um i mah pawl kha kahdohnak van chuah khan a rak ummi pawl kha tam deuh cu tam deuh cu an rak khi an rak i zukphiak man an rak i zukphiak kho. I asinain tu hi minung 20 hrawng cu i khuachung ah khan um rihmi kan um lai ti si. I I nizan November ni 11 ah khan sala cu ti nizan i mah ah khan mah ah khan nikhat ah hin nikhat ah hin voi 30 vanlawng nih khan bom a thlak ti si i inn cheukhat an kang te khan Falam hi inn a kangmi zong kha a tam ngai cang ti si i Falam khi inn an i neih ngai ngai i inn pakhat a kang ah khan cun inn dang van tlaih ding khi a fawi ngaingai. Le cucu Falam dirhmun i kah Salai DL Senling nih a van ṭialmi chung khan kan van i hrawmmi si i le thawngpang tling deuh in kan theihmi hna si cun comment ah khan van ṭial ṭhan te u le. Cu a fiangmi cu Falam le Mindat cun Thantlang operation kalpi cuahmah lio si. Le atu bantuk ah hin Thantlang operation cu an kalpinak a sau cang i nunnak a liammi zong tampi an um cang kan theih. Atu hi Mindat le Falam an van kalpinak cu nihnih nithum lawng a van si rih. Le Falam le Mindat kongkau he pehtlai in caphawt catialmi tete khi ka van hmuhmi chung te ah khin ka lung rem lomi tete kha tlawmpal te van chim ta ning law. Le Mindat hi AA nih biatak tein an kalpi hna, operation an tuahpi hna ti si. Falam hi cu an chim duh lo. Le an tel CB operation a si tikah AA an i tel hnga maw ti cu ruah a um nain an i tel ti kha confirm khawh a si lo. Le zei si hmanh ah AA nih an telpi hna pek, telpi hna lo pek ah kan duh bikmi cu kan ram zalennak, kan ram luatnak, teinak hmuh kha a si. E cucaah cun Falam zong hi teinak hmu hram hna sehlaw ti kha kan duh bikmi cu a si ko. Cheukhat nih ṭha tein an kah lo an doh lo si ahcun Thantlang bantuk a cang a cang a cang lai ti khin caphawtmi tete khi ka hmuh pahmi khi ka hmuhmi khi um pah len. Le zei si hmanh ah hin tutan ah hin kanmah Hakha Thantlang leimi a fawinak cun CC CC dirkamhtu CC le tha petu pawl hi CC zong siseh CNF CNA lila zong siseh law ralkap pe amah CC cozah he CC he Chinland government he CNF CNA le anmah tang i ummi CDF vialte kan dihlak mipi zong kan dihlak mah pawl nih hin tutan ah hin fa upa kan sinak lungput kha kan langhter a hau tiah ka ruah. Fa upa kan sinak te phundang ruah lo khan tutan ah fa upa lungput kha kan langhter ding a si ti kha ka ruah. Keimah nih cun ka hmuh. A si khawh chungin vei ah anmah lei nih an lung a tlin lo hra si le cu phundang si i CB lei nih an lung i tlin khi va um hram sehlaw i ralkap zong nih bawmh ding, hriamnam zong nih bawmh ding, cun thlacamnak zong chawlawa zong i bawmh ding. Tutan ah hin fa upa sinak lungput kan langhter khawh si ahcun bochan awk tlakmi kan sinak bochan ngammi kan sinak kan langhter khawh si ahcun hmailei zong ah hin kan unau hna nih zei kan ti lai kan bochan ngam lai, an kan rinhchanh ngam lai, an kan fuhpanh ngam lai. Le mah hlan ah zei ruang ah dah i kan funtom khawh lo, kan rual khawh lo ti khi cu a ruang tampi um ko lai ma ka cu ka chim duhmi si lo i ahodah sual ahodah palh ti kha just ka tuah duhmi biakhiahnak biaceihnak ka tuah duhmi a si lo i tutan ah hin keimah ka hmuh ning ahcun tutan Falam le Mindat kahdohnak operation an kalpi mi ah hin kanmah nih hin fa upa sinak lungput kha langhter kho usih law anmah lei nih a rem an ti ko si ahcun ralkap thazaang zong hriamnam zong in i bawm kho usih chawlava zong i bawm kho usih ka tikah hmailei operation dangdang kan kalpi tik zongah i bawmhnak lam kha a awng chin vima cang lai. Le tuten hi caan ṭha ngaingai a si tiah hi keimah nih cun ka hei ruah ko le ruahnak thiang tein mah bantuk lungput cu kei cu ka hei keng ko i le ka hei chim duhmi cu i bawm cio usih law kan hole ka chim cang bantuk khan i bawm hram cio usih law kan Lairam pi hi rauh hlan ah zalennak hmu hram usih ti kha hi kei cu ka thlacamnak le ka saduhthah a si. Khatlei kam ah cun thawngpang pakhat ka theihmi cu Mara ram lei ah hin CNF CNA CDF Mara le AA le MDF hna na kap ti bantuk kha i thawngpang cu um hoi le a poi ngaingai zeisim poi ngaingai i le khatlei kam ah ruah ding ummi cu aho paoh nih kan ram zalennak hi kan duh ciomi si. Atu ah Falam CNDF in Salai Timi Timi Ṭhuat nih a chimmi cu a chim tiah RFA nih an ṭialmi cu tukum chung ah hin Mindat, Kanpalet, Falam, Tidim kan lak dih lai tiah timhlamhnak an ngei. Timhlamhnak cucu thil fate si lo. Khuapi pali, khuapi pali kha atu tukum chung ah an ti tikah November thla zeimawzat a kal cang, December thla lawng tang. Thlakhat le zarhhnih hrawnghrang lawng a tang cang i hi chung ah hin khuapi pali hi lak ding in timhtuah a si. Le zeitluk in dah timhtuahnak an ngeih hnga ti cu anmah nih an theih lai i le thil fawi cu si lo. Mah vialte hi kan i bawmh cio lo, kan i dirkamh cio lo si ahcun zeitindah si khawh lai? Kan khua kan ram cu kahdohnak tuah cang ahcun a zei si nih cun inn le lo him le him lo, mipi an him le him lo kha tuak ti lo i a duhnak paoh ah khan a bom cu thlak ko lai. A kang mim ko lai, a him mim ko lai. Kha tikah hi operation hi kalpi laklawh a si kalpi a si cang tikah hin i khate khan kan i bawmh cio lo, kan i dirkamh cio lo si ahcun Thantlang bantuk i a can ding kha ahohmanh nih kan duhmi si lo. Kan ram, kan khua him hram seh, luatnak zong hmu usih ti kha kan duhmi si caah khan ti. Mah ca cun a si khawh ahcun i bawmh cio ding kha kei cu forhfial hi ka duh peng ko. A tlamtlin le tlin khawh lo khi cu ṭuanvo ngeitu hna kut cung ummi si le khi cu keimah ka hmuh ning le ka ruahnak ka duh ning te kha zalong tein ka van chimmi khi si. Mah cucu kan Lairam tu Falam lei Mindat lei kongkau ah kan chim khawh tawk siseh law tuten ah hin ka biafunnak cu tutan ah hin kanmah lei nih CC lei nih hin fa upa kan sinak bochan tlak hngatchan tlak kan sinak kan langhter nak ding caah caan ṭha bik a si ti khi keimah nih ka hmuhmi si i kan ruah khawh lomi kan ruah khawh lomi thil tampi um ko lai. Le kan ruah khawh tawk te kan van chimmi kha si caah kan palhnak um si le van kan ngaithiam hram law. Okay, kan Laitlang kong cu ma kha siseh law USA lei kongkau ah kan van kal hna lai. Atu hi nizan khan thawngpang a hong leng ngaingaimi cu zeidah a si kan ti si ahcun Biden kha vei ah na president sinak in ṭum law Kamala Harris nih hin president ṭuan seh caan tawite chung thlakhat chung te hi president ṭuan seh ti si i hmaikum January ni 20 khi Trump nih president biakamnak a tuah lai caah mah president biakamnak a tuah hlan chung ca te president Kamala Harris kha president ṭuan seh ti si i mah bia a chuahpitu cu zei hodah si kan ti si ahcun mi van zoh usih law mah pa si. Jamal Simpson ti hi si i anih hi mi zeidah a si kan ti si ahcun Harris i a hlan a tiah tu cu a si ti lo. Harris nih hin a luan ciami kum khat hnih lio ah khan communication director ah a rak hmanmi si. Communication director a rak hmanmi si i mah i pa nih hin a chimmi cu interview nak ah a chimmi cu Biden hi president sinak an ṭum sehlaw Kamala Harris nih hin caan tlawmpal chung te hi president ṭuan sehlaw a ṭha tiah a chim. Mah a chimmi cu media kip nih khan an ṭial i Democratic lei hruaitu cheukhat zong nih khan hi pa Jamal Simpson chimmi hi an lung a tling ngai ti si. A ruang cu Kamala Harris kha an lung a fahpi. Pakhatnak ah an lung fahpi. Atu bantukin Biden nih zohchia tuk oh sorry Trump nih zohchia tuk in a teimi kha an lung a fahpi. An lung a fahpi tikah hin US tuanbia ah a voikhatnak nu president a ṭuanmi ti khan min lang seh ti tuanbia a min lang seh ti kha an duhpiak an duhpiak caah atu bantuk hi pa nih hin biadung a van dirhnak a si tiah cheukhat nih cun an chim. Cun pahnihnak pahnihnak zei a si kan ti Fox News te hna an ṭial ning ahcun January a ra laimi January ni ruk ah khin mah khin atu i electoral vote vialte kha certify tuahnak fehternak kha um lai. Mah vialte kha hi election result hi a dik ko tiah ka fehter ka pom ti kha vice president nih khan tuah ding si. Thonghnih 20 thimnak lio zong ah khan Trump i a vice president a si Mike Pence nih khan khakha election result kha confirm fehternak a rak tuah. Le kha bantuk khan tutan zong ah hin tutan thimnak result zong hi Kamala Harris nih vice president a si bantukin fehternak tuah ding kha si. Mah tuah dingmi kha zohchia tukin a teitu pa caah Kamala Harris nih election result confirm hei tuah dingmi kha an ruahpiak kha an lung a fah an lung a fahpi tuk i atu bantuk caan tawite chung tal president tuan ko seh ti kha an duhnak si ti kha Fox News hna nih khan cun a tial. Le zei kan ti lai hi tuanbia ah hin US tuanbia ah hin bantuk hi a um bal lo le tu hi an tuah si cu voi khatnak si lai i Biden nih a duh lai maw ti cun a duh lai cu ka zum lo asinain hramhram in an fial khawh men mi si. Thimnak zong kha i cuh lo ding in i ngol i zuk phiak ṭhan ko tiah an rak ti lio zong khan an rak duh bak lo asinain hramhram khan an rak ngoltermi kha si. Tutan zong hi zeidak lawh te hnga hramhram an ngolter ṭhan te hnga maw ti cu ruahnak asinain khakha cu Democratic nih khan official tein an veimi kha an chimmi le an fialmi kha a si rih lo i Democrat chungtel pakhat nih a ruahnak a chimmi kha a si. Zeitindah an van kalpi te lai ti kha cu theih a va si rih lo i ti. Okay, cucu pakhat siseh law cun pahnihnak ah hika ah hin Sonia Sonia Maria Sotomayor hi atu hi Supreme Court Supreme Court i Justice pakhat si judge pakhat si biaceihtu pakhat si i le amah hi kum 70 a si cang. Kum 70 si le Barack Obama nih thong Barack Obama thong hnih pakua lio ah khan Supreme Court ah biaceihtu ah khan judge ah khan a rak khanhmi si. Le Supreme Court hi Supreme Court ah hin biaceihtu pakua an um i cu pakua hna cu President nih khan appointment appoint kha an tuah hna, an khenh hna. Le an khenh lawng an khenh khawh hna le anmah nih khan an ngolter ṭhan kho hna lo, an phuak ṭhan kho hna lo. An thih ah maw asilo an dam lo ruang i an kum upat tuk ruang an dam lo ruang i pakhatkhat an si ruang ah dah ti lo ah khan cun Supreme Court i biaceihtu pawl kha thlen khawh a si lo. Pakua kha takhan um peng ding kha an si. Atu pakua ummi ah khin paruk hi Republican President nih an rak khanhmi hna khi Bush te hna nih an rak khanhmi hna zong kha atu tiang an um. Le Donald Trump nih kum li chung ah khan minung pathum a rak khanh manh hna. Le pakua chung in paruk hi Republican nih an khanhmi hna si i cun pathum hi Democratic President nih khan an khanhmi hna si. Mah chungah hin atu minu Sonia hi Barack Obama nih a rak khanhmi si le Biden nih hin pakhat a ṭuan chung a khanhmi pakhat um ve. Le mah hihi zei ruangah dah Democratic pawl nih i bang ti an ti mah nu hi mah Sonia hi ka na tar tuk cang i na tar tuk cang ruangah khan i bang law Ka ṭuan kho ti lai lo tiah tawlaw makha President Biden nih khan mithar khanh seh an ti. Le zei ruangah dah mihi ban an fial ti si ahcun a ter cang tikah hin Trump chan ah hin pakhat khat a um lai i a um lai i Trump nih hin amah a duhmi biaceihtu pakhat khat kha a khanh ṭhan sual lai ti kha an phang. Le cucaah cun tu kum 70 lawng a si ko rih nain na tar tuk cang tiah an ti. Amah nak tar deuh zong an um ko nain annih anmah pawl khi cu Republican president rak khanhmi pawl an si le. Le atu hi amah hi kum 70 a si i Democratic president an khanhmi ahcun kum upa cem a si caah khan i ngol law tiah khan an fialnak si. Asinain amah nih hin kai ngol lai lo ti kha vei a chim cang. Ai ngol lai lo. Le Trump chan ah in pakhat khat um sual si ahcun Trump nih khan amah aiawh ah hin a duhmi minung pakhat kha khan ṭhan khawh te ding kha si. Le atu tiang cu amah nih cun kai ngol lai lo ti kha a chim timi kha news ah khan van hmuh khawh kha a si. Hmm. Sisehlaw dang kan van kal ṭhan lai i Trump nih atu tiang ah hin cabinet i ai tel ding ah le rian ngan a pekmi hna kha minung pathum li a fiang cangmi pawl kha an um i mah pawl cu kan van chim ta lai. Mah hlan deuh te ah khan atu kan ti cang bantukin US biaceihnak a sang bikmi cu Supreme Court si i Supreme Court nih bia a khiah cangmi kha khoika hmanh ah appeal tuah khawh kha si ti lo, a zu khan khawh si ti lo. Cucaah a sang bikmi ah hin biaceihtu pakua an um. Cu pakua lakah cun paruk kha Paruk kha Republican president nih an khanhmi hna si. Pathum lawng kha Democratic president an khanhmi hna si caah Supreme Court cu tu ah hin Republican Party nih influence an tuah kan ti lai cu ti an control kan ti lai cu. Cun kan theih bantukin president cu Trump na ngah cang le Senate zong Senate zong kha vai nih ar nih an ngah cang. Senate in control cang. House hi atu tiang he an dih kho rih lo i House ah hin House control khawhnak ding ah hin ṭhutdan 218 hmuh hau. Ṭhutdan 218 chungah hin ar nih hin 214 an hmuh cang i D nih hin 204 an hmuh cang. Tu thawngpang ka van chim tiang 204 an hmuh cang. Le ar nih hin 214 an hmuh cang caah 218 tlinnak ding caah pali te lawng an i duh. Le mah ca cun Newsmax te hna le a dangdang media cheukhat nih cun House zong hi ar nih an control lai ti kha an zumhnak le an ruahnak kong kha an ṭial an chim len cang. Le cu House an control lai, asinain control cang, Supreme Court an control cang, President an ṭuan cang tikah han atu kum kum li chung hi cu Republican nih an duh ning tein ram an uk khawh lai, an hruai khawh lai ti kha a fiangmi si. Le mah te cu ka van tanh ta dawkmi si. Okay. Le cozah pakhat ah han a biapi bik mi a biapi ngaingai mi pakhat cu ramleng vuanci hi si i foreign minister an ti vei nih cun US nih cun Secretary of State ti kha an hman caah khan Secretary of State ah hin mi zeidah a thim timi kha kan van zoh lai i nihin ah khan bia van chuakmi news ah hong kaimi si le ka te van zoh usih law. Ni hi Marco Rubio Marco Rubio hi US Senator si. Florida Trump umnak state Florida in US Senator a si i mah hi amah cu Latino si. Latino sinain tu Florida ah a chuakmi le a ṭhangmi si i le mah hihi Trump nih hin baya Secretary of State caah a van thimmi si. Le an lungtling ngaingai midang zong te amah kongkau a theimi nih hin an lungtling ngaingai i kum 54 lawng si. Kum 54 lawng si i JD Vance kha kum 40 si i hi Marco Rubio hi kum 54 si. Le anih hi Secretary of State caah khan Trump nih nihin ah khan ka thim lai ti khan a van thanh cang i amah zong nih hin Trump nih a sawmnak kha ka cohlan cang ti kha cohlannak bia zong kha a van chim cang. Okay, mah kha cabinet Trump cozah i a biapi bik mi pakhat a simi Secretary of State caah khan Trump nih a van thimmi Marco Rubio si timi te kha theihternak van tuah ta usih law. Cun mah hi cu kan theih bantukin Susie Wiles cu kan hnulei ah khan hmasa bik ah Trump nih khan a rak thanhmi kha si i Chief of Staff cu White House i President le White House rianṭuantu vialte ṭha tein a zohkhenhtu, a tlangtlatu, President ca i schedule vialte a tuahtu, ramleng tlawnnak ding, ramchung tlawnnak ding, program meeting hei ti bantuk mi vialte kha President ton a duhmi hei ti bantuk mi vialte zong kha amah nih hin a tawlreltu le a tlangtlatu si lai i a ṭuanvo a ngan ngaingaimi pakhat si kan mi cu kan hnulei ah khan a rak thanh cang. Cun nizan ah a thanhmi kha zeidah a si kan ti si ahcun Mah hihi nihin ni Li Zeldin ti si ti kum 44 si. Kum 44 si i Susie Wiles kha kum 60 a si i Marco Rubio kha kum 54 si i Li Zeldin hi kum 44 si. Anih hi EPA ti si i sullam cu Environmental Protection Agency ti si le khuacaan thlennawn climate change kongkau ah hin a biapi ngaimi a biapi ngaingaimi department pakhat si i hika ah hin Trump nih hin Li Zeldin hi a van thim ti kha a van fiang caah amah zong nih khan Trump nih a sawmmi kha ka cohlan cang tiah a chim ve. Le mah hi nihin nizan ah khan a van thanh Trump nih a van thanhmi si. Cun hika ah hin pakhat um rihmi cu Mi hihi Trump hi aa ruahnak ai khat bakmi a si i anih hi Tom Homan ti si i police officer a rak si. Police officer ngan ngaingai pakhat a rak si i mah hlan zong ah khan atu USA Immigration and Custom Enforcement Director a rak ṭuanmi si. Le atu cu border ramri lei vialte ṭuanvo latu le hruaitu ding ah khan Trump nih khan a ṭuanvo a pek cang. Ramri ti tikah vawlei lei ramri ai tel lai, ti lei ramri ai tel lai, cun aviation timi cunglei vanlawng zuannak te mah ramri pawl zong kha ai tel dih lai i mah vialte ca ṭuanvo a latu ding le Trump nih big plan a ngeihmi pakhat massive deportation timi illegal a lutmi mipi pawl minung pawl an ram ah a kuat ṭhan ding timi program zong ah khan mah nih hin a hruai hna lai ti si. Le mah hi video clip an van thlahmi te ah khan bia chimmi pakhat cu teinak kan hmuh cang caah illegal a rak lutmi vialte kha cu nan i phah i zual cang ulaw a ṭha ti kha rak chimmi video clip te khi an rak tar. Le vei ngaingai serious ngaingai mi si i mah hi Trump nih cabinet i tel ding pakhat a van thimmi si le biapi ngaingai mi rian kha ṭuanvo pek fawn. Trump he an ruahnak ai khat bak an biachim zong hi a hrang bak ve mi si i zeidah kan lawh te hna atu ning in cun ṭihnung ngaingai mi pakhat si illegal a lutmi hna caah cun ti timi te kha van chim ka duh. Cun a dang pakhat um rihmi cu zeidah si kan ti si ahcun UN ambassador UN ambassador caah hin Elise Stefanik hi a thimmi si Trump nih thimmi. Anih hi mino te kum 40 lawng si ve. Kum 40 lawng si ve i mah nu te hi Trump nih hin a bochan ngaingaimi a si i Trump campaign a tuahnak zong ah khin a zul lengmang mi si. Si mah hna pawl pakhat pakhat pahnih pathum pali panga panga hi Trump nih atu tiang ah hin mipi theih in amah hruainak tangah a bawmtu ding le ṭuanvo pekmi hna a van fiang min si. A dang a thanh rih lomi tampi an um i pakhat hnu pakhat kha a van thanh a van thanh te ṭheo lai tiah zumhnak le ruahchannak a um le tutan hi van zoh usih law Trump nih amah tang i rianṭuantu ding ai thimmi hna mino an tam ngaingai. JD Vance mino te si, Marco Rubio mino te si lo nain upa si rih lo te. Cun atu na i Stephanie zong kha kum 40 mino te si. Le upa nakan mino he tu tiang ahcun a van thim deuh hna le mah hnu pin lei ah zei bantuk dah a van thim te hna lai ti kha a ruah awk um le Trump hi amah kum 70 leng si cang i le amah tang rianṭuan mino kha tam deuh a van thim hna le hi nih hin mino le upa i rianṭuanṭi a biapitnak zong kha a langhter ngai te lai tiah ruahchannak a um. Okay, mah vial cu siseh law kan chimmi chungah khan caan tawite chung van i timhtuah van chimmi hi sa tlamtling lomi zong tampi um kho men zei sim a ruah ze van thiam u mah kha kan theih tawk le kan hmu tawk mipi nih kan theih ding a ṭha ve ko tiah ka ruah khawh tawk le ka hmuhmi te kan van hrawmhmi hna si. Okay, zei si hmanh ah Falam le Mindat lei le Thantlang le kahdohnak caah mipi a tang rih hna usih. Thlacamnak kan chawlova in a tang rih hna usih law kan Chinram a rauh hlan ah a zalen khawhnak hnga teinak kan hmuh khawhnak hnga Pathian zong nih kan bawm hram seh ti kha donghnak te ah van chim ta ka duhmi si. Next video ah kan tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭhan mang ṭhan hna u. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.